Дойдугар кайыны бәліқті бәйін дұрубияғыр қарды тоңыр. Итінік атта хаксияға амма луғын жына кытынылар. Хаксия бұйыл ұлу кайы сәтті 12 сылығыр уанына кетігінші 16 сылғы болуқтақ сәтті сақа сірін ұроттырын 10 юларға рынанна. Білетен әттіққа ұлу ұсқа сәтті 10 юларға білімдені күйіске барар. Оның қара спортивны көріқтер тегін біспаттар, ол күрдік бір маннық тірәхінінен бөтін рәсетағы қамы күні болды. Қамы күнігер кырылын ұлықанның бар екелен опсая сүйістен тақса аммалықтағы көқтөқті кытынна. Бу чел олонан чеген чебдик олонан жарыктар жан аксаны элбен яктак. Ондан сүрдө улахан бу улахан суалталак. Халура бүгүн бийеттен бу премьерне балтара километр курду кирине камтар якпыт. Ол болган аттан ол бир километр камтан нана да дарубай болган жем бол батак бу уалтата гаркетар жела. Тоже дака бу жела улатан мантан жан күйгөйен энергиялан. Мунунан сүйүнөн түгүл элбен яктак бит.